So you have swept me back. I have walked with the light souls above the earth. And what's left among the light flowers at last? So for your arrogance and your ruthlessness, I am... Once again, your fears took up his lyre and began playing. Sharon liked the music so much that he buried the fear. No, I don't know my shy. So they started the journey, the long-spoken journey, and came once again to the river's east. Quan el desig reclama plenituds, des de la intensitat d'una mirada o bé des de l'escuma d'un sol bes, proclamo el meu amor al legítim. Vinyes que dieu adeu al llaüt i a la gavina, i al pista de llet de neu que ara neix i que ara fina. Vinyes verdes vora el mar, verdes, al punt de dia, vers foc cap al tant. Feu-nos sempre companyia, vinyes verdes per al mar. Saps on és la pagera d'en Jordà? Si vas pels boscs d'Olot amunt del pla, trobaràs un indret verd i profund, com mai cap més n'hagis trobat en el món.